Apa itu tawakal? Tawakal itu adalah mengambil sebab dan meletakkan ketergantungan hanya kepada Allah. Bagi Allah Subhanahu wa taala boleh memberi rezeki kepada sesiapa yang dikehendaki dengan sebab, keluar daripada rumahnya baginda Rasulullah dengan membaca surat Yasin. Yasinul Quranil Hakim innaka minal mursalin ala siratal mustaqim tanzilul azizir rahim alladzi qama ma unzira abahum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fa hiya lil qani fahum muqmahun wa ja'alna min baini aydihim sampai fahum la yubsirun, sambil diletakkan debu di atas kepala masing-masing 10 orang kaum musyrikin yang sedang menunggu di hadapan rumah Nabi sambil memegang pedang. Dibacakan ayat-ayat itu oleh Nabi sambil Nabi meletakkan debu di atas kepala masing-masing. Jadi dalam hal ini Nabi keluar daripada pintu hadapan di mana kaum musyrikin sedang berhimpun. Hikmah yang kita ambil di sini adalah memahami arti tawakal kepada Allah. Apa itu tawakal? Tawakal itu adalah mengambil sebab dan meletakkan ketergantungan hanya kepada Allah. Itu tawakal. Mengambil wasilah, mengambil cara, mengambil sebab, tetapi bergantung kepada Allah. Apa maksudnya? Kita dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala memerintahkan hamba-hambanya untuk bertawakal. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun innallaha yuhibbul mutawakkilin. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Siapa orang yang bertawakal kepada Allah maka akan dicukupkan oleh Allah. Bertawakallah, sesungguhnya Allah sayang kepada orang bertawakal. Bertawakallah, sesungguhnya bertawakal orang-orang yang beriman. Jadi diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sifat-sifat yang baik kepada orang-orang bertawakal. Apa itu tawakal? Mengambil sebab dan meletakkan ketergantungan kepada yang menjadikan sebab. Seseorang ingin berobat dan ingin mencari sembuh daripada sakit, maka dia berobat, maka dia pergi dokter. Pergi dokter mengambil obat sebab perlu mengambil, tapi yang memberi kesembuhan adalah Allah Subhanahu wa taala melalui sebab atau tanpa sebab. Bagi Allah boleh memberi dengan sebab atau tanpa sebab. Bagi manusia hendaklah mengambil sebab. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk mencari rezeki. Ya kan, dalam Al-Qur'anul Karim, fa idza qudiyatus salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Kalau kamu sudah selesai sembahyang, maka bertebaranlah di atas muka bumi, carilah rezeki. Bertebaranlah di muka bumi, di bumi untuk mencari rezekinya Allah. Usaha pergi bekerja, tapi yang memberi rezeki adalah Allah Subhanahu wa taala. Innallaha huwar razzaqu dzul quwwatil matin. Allah yang Maha memberi rezeki. Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Bagi Allah Subhanahu wa taala boleh memberi rezeki kepada sesiapa yang dikehendaki dengan sebab atau tanpa sebab. Bagi Allah memberi rezeki dengan sebab atau tanpa sebab. Paham tak? Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki kepada Siti Maryam tanpa dia bekerja, tanpa ada orang bagi, tanpa dia pergi cari makan. Dan makanan terus ada di dalam biliknya. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqa. Setiap kali Nabi Zakaria masuk dalam bilik Maryam, ada makanan, ada makanan. Padahal Nabi Zakaria tak hantar.
Nabi Zakaria tak beri. Ketika ditanya oleh Nabi Zakaria, "Anna laki hadha?" Daripada mana ini kamu dapat? Qala inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah memberi rezeki kepada siapa dikehendaki tanpa hisab. Pada ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Siti Maryam ketika lapar dan ingin makan. Allah Subhanahu wa taala perintahkan wa huzzi ilayki bi jid'in nakhlati tusaqit 'alayki rutaban janiyya. Hai Maryam, kamu pergi ke pokok korma itu, kasih gerak pokok korma itu, maka akan jatuh buah korma dan kamu makan. Jadi dalam hal ini orang yang sama ingin makan, satu keadaan disuruh usaha, bagi pokok korma, kasih gerak pokok korma. Walaupun pokok korma itu tak akan bergerak pun, tapi itu sebab. Pada masa yang lain Siti Maryam ada dalam biliknya, Allah hantarkan makanan tanpa dia pergi pokok korma untuk kasih gerak pokok korma. Makanan ada dalam biliknya. Di sini Allah memberi rezeki kepada Siti Maryam dengan sebab dia kasih gerak pokok korma, atau tanpa sebab sementara ia ada dalam biliknya. Allah Maha Kuasa memberi mengikut kehendaknya, tapi manusia diperintahkan untuk mengambil sebab. Tabtadawaw fa innallaha ma anzala da'an illa wa anzalahu dawa. Bagilah kamu berubat, sesungguhnya Allah tidaklah menurunkan penyakit kecuali Allah juga menurunkan ubat. Jadi perintah dari Allah, berubatlah kamu. Kalau yang menyembuhkan Allah, kenapa disuruh kita berubat? Sebab. Faham dong? Maka dengan demikian segala sesuatu yang kita ingin capai sebagai manusia, kita mesti mengambil sebab. Ingin pandai dengan belajar, ingin berakhlak, melatih diri dengan akhlak, ingin menjadi seorang bersifat pemurah, hendaklah dia melatih diri menjadi orang yang bersifat pemurah. Menjadi orang yang sabar, hendaklah melatih diri dengan bersabar. Innamas sabru bit tasabbur, wa innamal hilmu bit tahallum, wa innamal ilmu bit ta'allum. Sesungguhnya orang sabar itu adalah orang yang melatih diri untuk bersabar. Orang yang belajar itu, yang ingin pandai melatih diri untuk belajar. Orang yang ingin berilmu maka dengan belajar. Yang ingin bersabar dengan melatih diri bersabar. Yang ingin santun melatih diri menjadi penyantun. Dan begitu seterusnya untuk mengambil sebab, mencapai apa yang ingin dicapai daripada sebab, walaupun yang memberikan pencapaian itu adalah Allah. Itu tawakal, mengambil sebab dan meletakkan ketergantungan kepada yang menjadikan sebab, supaya hubungan kita dengan Tuhan kuat, supaya kita lebih bergantung kepada Allah berbandingkan kepada ilmu yang ada pada manusia atau kepada makhluk